Kama, Ni? Ndak ado doh, pai puta-puta mah, Nyi. Ni banti lah lu, kalau taputa, puta kancak mah, Ni. Kama Ni ko? Ado taputa, Ni. Manga mandong-mandong siko ko? Laki cuma tu mah, pai pantai. Ndak, pantai kama jo leh. Agi lah sudah rayo. Tu laki jo yo ni. Udah iko men tu aginyo. Baju ayo jo baju pai samo men nyo. Lah ni mo bantuan kampo tang ko. Alun leh. Bantuan corona, bantuan kampo tu. Alun ni mo leh tu teh tunggu-tunggu gini wah. Tibo-tibo je lah. Apo nak pikir-pikir mana? Tu, itu lah ni ah. Den zaman kini ko ragu den jo baso-baso bajak-bajak kini. Apo nak, kini bakancak-kancak niang baso bajak kini. Dicaliak buka Facebook nah. Nah, buka Facebook ni ah. Halo guys, gimana guys? Gimana kabarnya guys? Apo guys ni? Tahu ni? Ndak tahu leh. Guys, nan baso paja zaman kini, nyo awak zaman taisuak nan, ma ka tantu dek awak nak ado baguys-guys je lah. Itulah kancak-kancak ni, guys, ya, guys. Ya. Ah, batambah lo kini ko, manggaleh online ni, ah. Manggaleh online, eh. Ah, apo? Mohon bakabar ya, guys, ni. Ah, mampir di lapak kami ni. Harga 10K, 5K, 5K, napo tu ngaran? Lima kaki ndak doh. Mampir di lapak kami ni. Ndak ngarati wak lapak nan, nah. Itulah. Ya, kawan kan lapak. Kan tak lapak, ya? Iyo. Ya, tantu dek lapak nan, nah, kena lapaknyo. Mampir di lapak kami, bakabar ni. Eh, kalau bakabar ndak ngarati lah ni tu. Itulah, bakabar, bakabar tu, enak. Iyo, bakabar dulu ka lalok, kalau untuak aja kacik dulu ka lalok kan dikabar dek uji, wak. Itu teh. Dek, dikabar dek amak, wak. Tu nan tahu inyo. Tu en ngarati lo en lo. En pak kawan en lo ko. Kawan akrab lo teh, Princess Ina Menyoh tu neh. Ah, guys-guys lo baso e lah. Inur non? Iyo. Guys, apo tu guys tu? Ndak tantu deh, bisa lah tanyo ang ke. Ah, kini, apa kabar harganya 10K, 5K, 5K, nan apo? Limo kaki, arti lah. Itu kecek limo kaki. Tu arago nampak bantuak-bantuak, eh, weh. Iyo teh, apo yo 5K ni yo? Enak ah, tu lah. Ndak ngarati dek, enak. Arago K nak. Kini mato piti wak rupiah atau K kini ko? Rupiah. 5K nan nak baso zaman kini lo, nyo ndak ngarati lo apo nye bajak-bajak kini lo, eh. Itulah. Awak bajak urang-urang taisuak, tantu dek awak. Zaman-zaman dulu dah tu, kurang tak? Ya. Ah, nampak dek en di apo di Facebook apo, manggaleh spaghetti lah, halo guys lo, nye urang rumah sikit. Itu teh urang rumah lagi kuik lah, eh. Eh. Ada dan satu orang mambagian, tapi dan tu reti, eh. Di kuik-kuik namanya. Nak babuek lah, ros spaghetti satu porsi harga 5K kira. Babuek teh. Eh. Tapi dan tu kan pun 5K, no, no. Pi dek paja. Ha. Awak kuik bagi cik. Antah ngah lah danga, apo 5K? Itu teh tamanduang tu danga. Nak ka urang lain tu manduang, ka urang rumah tu manduang tu danga. Jadi caliak di kamu semuanya. Batik yang bahasa Inggris, batik enak. Itu. Bahasa Inggris, batiknyo. Bahasa awak nak do danga 5K, limo kaki danga ini. Lain tu ni nak ah. Banyak uni dan ni, lain uni dan di rantau, eh. Dari Batam tadi mah. Herlina namonyo. Ha. Lin nak inyo Lin tu ni. Eh, iyo, eh, bakawan lo Enjoy tu. Bakawan lo Enjoy? Iyo. Lin tu. Ah. Eh, manjua kini ko, apo nyo nak baso kampuang, meh baso nyo. Lah mantau, eh, nak ah. Baso kampuang, baso awak, meh baso, eh. Tok meh nyo, yo. Iyo. Iko kadang kau di kampuang nyo, apo baso, "Hey guys." Mutah ip tangan, eh. Mutah ip tangan. Nah, ni, nah. Iyo, teh. Kadang-kadang kawan tu, "Guys, guys." Apo dia tu lah. Banyak. Namo dia basabuik ro. Iyo. Salah si guys namo ni, yo. Iyo, si guys, Rilo nah si guys namo e. Tantu lah. Lo, guys, di ma guys kini, guys? Agang ko ko. Rilo kawan em de tu ngecek ro. Di ma guys kini? Yo. Ado siko kini, guys, ah, nye po ro. Ah, itu lah ni, nah. Ah, batambah kini ko. "Assalamualaikum, Ukhti." Rancak ni. Uti tu apo dah? Itu dulu. Rancak. Uti Malabar ni ndak dah. Tu bahaso Arab, babawa sok-sok Arab lo gaya. Sumbayang kan telah ado. Ah, salam untuak Uti 003. Ndak Uti ni apo arti, eh? Tantu lah. Eh, tahu kan Uti Malabar, tahu kan? Itu tantu lah nyo. Saya bali di rumah Pak Uti tu. Iyo, teh, Malabar. Uti apo namo e? Uti goreng. En suko bana en Uti tu kan. Den tanyo teh ka Uni Lin, Uni Lin, Uni Lin neh. Uni Lin je. Apo bahaso urang tu Uni Lin? Uni Lin antau lah neh. Itu pun. Lantu deh nyo lah. Baguno lah bahaso kampuang awak biak sini. Yo, apo lo sarangan deh tutup nak bunyi sarangan kan. Sarangan kau den tau bahaso awak kan, yo tak? Iyo teh, tatu. Eh, kadang malu kan teh bahaso tutup. Eh, kadang kan ikut-ikut kan teh, guys. Tapi, eh? Tapi, eh. Ah, parah lah. Samo tak nyerah, ya? Tu teh, banyak Uni Lin, eh, guno bahaso kampuang awak biak. Manga. Iyo, kadang gengsi. Lo awak mu zaman kini, zaman now. Zaman now nyo, ya. Apo, baso-baso totok miang. Limo K, limo kaki nyo, ya. Limo K, limo kaki, kalau tahu en limo K nyo doh. Ya. Eh, apo, Bang? Kama, ya? Kok kama-kama lah kini lah, kama, Bang? Eh, kareh manjawab apo je. Sia tu, It? Itu Lydia. Eh, ndak baa tanyo gek ko ro. Tanyo apo? Ih, ndak apo, gek, gek, gek. Yo, ai, dengar. Gek, apo limo K? Tanyo lah gek, nyo nak kuliah lah, awak kan angkatan awak. Nah. Ya, mai lah ya lu. Duduak lah ya lu, kama ya ko? Lain nan ka kami tanyoan. Apo? Lah paniang kami. Duduak, duduak. Jadi je ko. Kok en batanyo mah jaleh en gaeh-gaeh tu deh. Ni gaya en tu. Gaeh tau en nya, pakai Honda tau en nya. Yo gaya ni kalabiahan badannya kan, kalau tantu lah ni. Ah, kalau gaya nomor satu doh. Tapi kalau baso gaul, nah ngarati dek tido borok. Bingung lah ni. Iyo. Eh, elok bang, kau patang kau jatuh bang ke bawah kau. Eh, iyo. Elok lagi ke bawah. Pada pun setahu ah. Apo nan ado bang Ati ya? Apo? Paniang lah mama makan. Guys, mana ado guys? Ni apo ni, guys? Ni apo ni? Oh, payah kami mancari ni. Yo kiko bang ah. Halo guys, ni samo halo semua bang. Halo semua artinyo, kayak anak-anak kekini kan. Oh. Ini jelas deh bang lo. Zaman Bahaso apo tu, Nero? Bahasa Inggris, Bang. Kalau Inggris semua nak al. Eh, dulu gaya deh bang, yang bisa digunakan keadaan dalam keadaan apapun. Dalam keadaan darurat bisa digunakan. Kan kau, Bang. Diaman je. Iya. Halo guys, halo semua. Siapa Ya beda-beda kosakata aku bang. Atau beko payah lo tu buka lo cerita, buka lo kamus tu bang ko. Ah, sejarah lamo sudah, Nek. Ah, buka lo sejarah tu. Tarangah dan deh. Awak urang Salehai aja bahaso Inggris lo pakai kancak-kancak, nampak guys, guys, guys. Jiko di Padang lagi ka masuak tu nan. Tai jo. Tai lo cubo sakali. Eh, atau cubo lo ya, model urang. Nak cubo lo model urang weh. Biar nak gaul kecil urang. Iya. Gaul arti eh? Arti eh, dia ambil arti lah kan, ada wak tantu, ada wak. Ada wak nyabuik, urang nyabuik, nyabuik lo. Urang pakai kacamato, kacamato lo. Kan ko. Ikut-ikut mah. Iya. Tu arti ikut-ikut lo. Iya. Apo lah batanyo ciek lain nan do? Nah, itu mah sudah lah. Wah, urang Pulau Padang nyo kancak lah. Ah, bajak gas, masalah aia nyo. Jiko pendidikan urang ado nan tinggi tu. Ah, ndak bisa disamoan zaman bang tu zaman kami do, Bang. Zaman kami tu berbeda jo zaman bang. Kalau zaman bang ni ndak ado masalah itu. Pendidikan urang nan tinggi siko. Ah, Bang. Eh, itu teh batanyo tu, itu dek zaman nak berbeda, dek zaman-zaman kami bujang-bujang dulu. Nah, aduh, baso-baso turun tu. Itulah mako kini kami yang mudo-mudo, yang mudo-mudo ko makin kami jalan ka bang. Lai, oi, lai guru maja den di sekolah. Oi, lai. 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 Awak ni guru awak maja den dulu. Sebuik nau, buik selo sebuik tu. Apo tu nyanyi lu? Anak-anaknya. Halo, anak-anak. Selamat pagi, anak-anak. Ah, itu nyanyi ko. Selamat pagi, guys. Ni ya. Pakai kancak mutah lo ini nengah ni. Ah, jadi kalau kau dapik nak, ba mode cito den cako ni nak, ba lai ka uni bang di rantau. Uni bang, uni bang tu lah sekolah lah tinggi, rantau lah jauah. Tamaik apo, eh? Betul. Jadi rantau lah jauah tu urangnya bahaso awak mah yo. Bahaso awak mah yo, di Batam tingga. Batam kota besar lo. Lin, ah, ka bang Uci Lin ni. Ha, ni bang Lin, Lin badan ni. Ha, jadi guno lah bahaso kampuang awak nye. Sabab jan lo apo nye. Awak nak buliah kampuang atau kampuangan, tapi jan sampai lupo jo kampuang awak ni. Yo, kadang-kadang awak berkomunikasi jo urang Padang kota. Kena mungkin bahaso kampuang dek Bang, yo. Kadang-kadang urang Padang jo urang Pulau Padang nyo. Urang Padang jo Pulau Padang. Iyo. Kan ngarati kan bahaso awak dek Bang doh. Urang Pulau Padang jo Simpang Padang Todang nah. Iyo, kan di Facebook no dibuek urang nah. Di Facebook namonyo. Kadang-kadang bahaso buek, "Eh, guys, oke, guys." Biar gaul, biar gaul, step, Bang. Iyo, ka kota-kota. Kan tutup bana, lah jadi urang kampuang. Namo urang kampuang. Iyo, tantang awak tingga di kampuang, ndak buliah awak apo ro. Gaul tu awak model gaya, gaul tu. Iyo. Gaya mah gaul, tapi ndak tantu arti kalau dia lah ro. Samo teh je nyo ni nyo ro. Ni gaya mah ni sigihnyo. Mandi ni ko eh. Ayo lagi. Lalu tadi mandi pagi ko. Kebun tapai pun ni. Jadi ka ma ni ko? Tabuta menyo. Tabuta menyo jadi situasi perang Padang weh. Buat lai lo. Ah, tu lai lo pun ceria. Pun ceria, pun lah. Ah, mau bakabar guys ni. Ah, mampir di lapak kami, lapak. Lapak ko tanah akan lapak. Kalau ni, iyo tu ni. Itu lapak itu. Iyo. Harganya 5K, 10K, sampai-sampai rumah ko satu lo, eh. Terus tapaso dah memposting, eh. Iyo tu. Mempromo, eh. Tidak bantu berarti. Apo 5K tu? 5K tu, Bang, eh. Samo jo 5.000, Bang. Emang 5.000? Kancak, Miang. Iyo, nak bisa kami duduak. 5K 5.000, Bang. Kalau 5R, iyo bisa 5.000. 5K apo lo hubungan dia? Iyo, 5K ni satuan kayak kilogram. Kilogram satu. Murid tu ente ya. Eh, payah lo manjalihan ni kan, patah-patah lidah manjalihan gua. Tabuka lah beko sejarah, beko baliak gua maaja guru matematika jadi bang ko. Ah, di, baa kok batanyo bang ya? Gati en baik urang nan mambuek nak tantu lo deh ti. Iyo, tantu urang main kuik-kuik, mana tak semua-semua je, aja lah. Apa kabar kecek eh? Apa kabar cik? Ayo berkabar. Eh, lai lo tarangah, banyak lo tarangah eh kawan eh. Ah, kalau mau, ayo berkabar kecek eh. Tu ente cangang berkabar, apo berkabar? Yo, agak kabar, kayak kalau nyo-nyo, eh. Iyo, iyo berkabar. Zaman-zaman dulu berkabar apo tadi? En berkabar dulu, en uci en kalau lalu dulu kabar, di kabar, tiap malam, sampai lalu, eh, kabar, semua sampai kaci, ya, kabar. Atau kenal, en kabar, leh. Kabar cik gacah. Iyo. Malancanya. Iyo. Itu teh, ah. Wah, namo 5K ni. Mambuek bang ragu kini ko nak, ah. Contoh, rumah bang kini ko manggaleh online deh namonyo, nak, ah. Batanyo urang bara harago 5K, 5K apo ko ni, urang batanyo, bang tu lah bingung tu ado dah ni. Itu masalah ko. Dia tantu dandanyo, ya. Itu dandanyo. Tantu urang kan dah galeh, itu nyo kawan bang, kawan lah, apo lah 5K nyo, bang. Itu dia bang, ke, 10K nyo, bang. 5K apo nyo kawan ko nyo. Itu dandanyo. Ip, kalau merdeko, Ip, deh, ni, en, bialah pai, en, dulu. Panjang carito sudah lempar, en, lo. Tapi kalian mau dogo, ya? Indak, lakek kacamato dulu, di. Nah, pai ado paradu lo ke kota. Apo nak gaji mama yang bawa ini, Wan? Tak lagi ni, Wan. Apo ayo? Apo ayo? Ini kalau pai, eh, pesan ke iya, Wan, dah. Iya, malah. Pakaja. Bang tagak gayang, macam pulang. Eh, ka ma lah ko? Pulang tadi, Bang. Memang aleh. Nyo bagai di Bang ko. Tiga kan babasuah lah doa. Masih dengan kata ndak buat ko. Iyo. Iyo. Bang pulang lah, Bang. Masuk, eh, masuk anak mana di rumah, Bang. Lah, jadi pulang lo, Bang, ya. Lah. Lah. Sama-sama, Bang. Assalamualaikum. Yo, Bang pai leh. Jangan lupa like, comment, and subscribe.